Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya Eca Channel ya teman-teman. Dalam kesempatan ini saya akan memberikan informasi terhadap teman-teman mengenai perkembangan ayam di musim penghujan seperti ini ya teman-teman. Namun sebelum lanjut, dukung terus channel ini dengan cara like, komen, serta subscribe agar kami selalu semangat untuk membuat video-video yang lain yang insya Allah bermanfaat untuk teman-teman sekalian. Baik teman-teman, di musim penghujan seperti ini, karena ini cuacanya terlalu ekstrim dan dingin ya teman-teman, tentunya tidak hanya ayam, manusia pun kalau musim seperti ini rawan terkena batuk, pilek, dan flu ya teman-teman. Tentunya ayam juga seperti itu ya. Untuk menanggulangi akan saya berikan ramuan untuk teman-teman biar ayam ini akan selalu sehat ya. Yang pertama kita siapkan jahe ya, 2 ruas jahe yang sudah saya cuci ya. Yang kedua teman-teman siapkan gula merah ya teman-teman, seperti ini gula aren ya. Dan yang ketiga teman-teman bisa siapkan ketumbar ya. Ini seperti ini ya, ini tentunya semua bahan dapur ya. Nah, langkah selanjutnya kita potong-potong agar nanti di blender tidak menyangkut ya, dan terjadi konslet ya kalau menyangkut ya. Tentunya manfaatnya dari ketiga bahan tadi adalah sangat luar biasa teman-teman. Teman-teman jangan khawatir seperti saya tadi ya, di video awal tadi ada ayam saya yang mati ya karena kedinginannya. Memang di sini ada beberapa hari ini terguyur hujan dan cuacanya sangat dingin ya, sehingga ayam ini tidak mau makan, mogok makan, dan kelihatan banyak yang lesu juga mencret ya, karena musim-musim seperti ini adalah musim yang sangat dingin dan tentunya manusia pun bisa terkena dampaknya ya, sehingga menimbulkan batuk, pilek, dan sebagainya. Begitu juga dengan ayam ya. Untuk ramuan tadi ya, saya berikan informasi untuk manfaatnya. Ramuan jahe, ketumbar, dan gula merah ini memberikan banyak manfaat ya bagi ayam kampung, terutama di musim dingin seperti ini ya, sebagai penghangat alami ya. Yang kedua adalah menambah stamina dan menjaga daya tahan tubuh ya. Caranya seperti itu teman-teman. Teman-teman kalau ayamnya terkena lesu seperti itu ya, itu kalau bisa teman-teman jangan kasih makan dulu ya, minimal sampai setengah hari ya, biar ayam ini walaupun dikasih makan ini kan tentunya tidak lahap dan akhirnya juga sulit terurai ya. Nah, caranya bisa teman-teman kasih ramuan tadi ya, bisa dicekokkan atau bisa dicampur dengan pakan ya. Itu kalau ayamnya besar misalkan jago dan pacekan, itu bisa langsung dicekokkan, dibuat seperti pil seperti itu ya, dikeprek aja. Tapi ini berhubung ayamnya masih mau makan, ini langsung saya berikan di campuran pakan ya. Caranya di blender seperti itu, dan tidak terlalu lembut, tidak apa-apa, agar jahe ini bisa awet di usus ya, dan akhirnya membersihkan usus ayam. Akhirnya bakteri-bakteri yang ada di usus, bakteri jahat tentunya, ini akan keluar bersama kotorannya. Untuk manfaatnya ya teman-teman, untuk manfaat jahe ini sifatnya menghangatkan ya, yang sangat penting untuk mencegah ayam ini kedinginan dan stres ya, akibat cuaca dingin di musim penghujan seperti ini. Yang kedua ada gula merah ya. Gula merah ini adalah sebagai sumber energi instan ya.
karena pakannya tidak mau ayamnya, ini perlu kita kasih gula merah ya kan, karena ini kaya dengan antioksidan ya, akan vitamin mineral yang menyediakan sumber energi cepat bagi ayam, membantu menjaga stamina dan vitalitas mereka ya. Jadi ketika ayam ini tidak terserap pakannya tidak terserap dengan sempurna, maka kita kasih gula merah ini untuk menunjang stamina agar ayam ini kuat ya. Terus ada jahe ya, ini mengandung antioksidan juga, karena sifat antiinflamasi yang membantu meningkatkan sistem kekebalan tubuh ayam terhadap penyakit umum yang di musim hujan seperti flu, infeksi bakteri dan sebagainya ya. Sehingga kita beri ramuan seperti ini adalah sangat cocok sekali, dan insya Allah aman ya ayamnya, juga sehat-sehat ya. Terus ramuan ini juga dapat membantu meningkatkan nafsu makan ya, dan memperbaiki sistem pencernaan ayam. Jahe dan ketumbar dikenal baik untuk mengatasi masalah pencernaannya. Jadi untuk membersihkan bakteri-bakteri di usus besar ya, ini kita kasih ramuan seperti ini. Ramuan tersebut juga sebagai antiseptik ya, antibakteri ya. Ketumbar dan jahe memiliki sifat antibakteri dan antiseptik alami yang dapat membantu melawan infeksi, sehingga sangat aman sekali. Dan tentunya teman-teman jangan khawatir ya ketika melihat ayamnya lesu dan lemah ketika di musim penghujan. Teman-teman jangan khawatir, racikan ini adalah insya Allah mampu untuk menghilangkan atau bisa keluar dari masalah itu ya. Jadi teman-teman jangan khawatir ya, untuk pakannya tetap seperti biasa. Dan ini setelah saya beri ramuan kedua kalinya ya, ayam ini sudah mulai sehat lagi dan mulai lahap makan. Itu yang teman-teman harus lakukan ketika di musim penghujan seperti ini ya. Banyak teman-teman yang mengeluh yang chat pada saya tentang mengalami hal seperti ini, dan ini baru sempat saya buatkan video seperti ini ya, agar mereka tahu dan bisa membuat ramuan sendiri di rumah, akhirnya tidak panik lagi untuk ayam-ayamnya yang kurang sehat seperti ini ya. Itu ya teman-teman, semoga bermanfaat, bisa memberikan manfaat terhadap orang lain, dan semua diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin cukup itu ya teman-teman untuk sharing pada kesempatan kali ini. Ada kurang lebihnya saya minta maaf. Dukung terus channel ini dengan cara like, komen, serta subscribe, agar yang masih baru pemula juga bisa mengambil manfaat dari video ini ya. Akhirnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, salam murah rezeki, dan salam buat peternak rumahan.